La meno nesa sai primièros all’daggiano, Cantal Bucais, natiiu d’AlAndallus, de débuto la redaciun d’Alta Srif, la cirurgi. Rebiraten la tia al Segre duce, lo texte è constituispend dencente nas d’annados, un fund medicalo de referentziio e figurò al programo de las universitats de Tourlummund medievaleval. Espas brico susprenen que la Biblièco de la Facultà de Medino de Montpellier, Mai annciano de la facultat de scincia necunserv un exemplar. mas aquel manuscrit, accio nun5, unico coppio cunegudo d’quel tractata en nucita, a pas encar liurat toutestes sus secrets. Ccaaires esè se son interrogat si son origino. man un indice nu menon su la pistasto de Gaston d' e de GastnI de Fuchbearn, dit Phoebus. Lo manuscrit data del segle XV empleego de fai de furmos tipicos del parla citaità de Fuch. Sus tout en bas de la primièro pano figurn las armas del fuixbearn e lou crit de guèro de Phoebus. Lo celebrlèbre vesescute se ilustraa tant per son natural sangui e sun intelzio politico com per sonamu de las arts electross. Au e, e messen, aquei si se fabira en cita forrzo manuscritches. Lu inventaris de Sueire ti, larit mencionuna una tal douz oubrage d’uns Albucasassain en leatge del miadjuun de Franço, se porio agi de l’lucidari qu’unno copio utcitano se trobo a Paris e del manuscrit de Montpellier. Lo oubrages han desapagut a l’occasionun del pillatge de la cour de Navarro en 1621. O a Orion seguit a Paris un des membres mai famosos d’aquello familiion? lo Barnès enrique I.